Hello guys, welcome back to my channel. Ekta notun video loi na aro ahi ase de guys. Moi la ghor tu garage nisna hoi. Koina moi poila bi ekta video dekhaise na. Sai rakhibi guys. Short video. Sabi guys. Karne. Aru ai jaise moi la ghor osor te. Etu la center tu na banabo. Etu bi boga wala bi etu bi bia ase. Etu gari bi thik nohoi na banabole ase. Etu gari tu banabole ase na nai najane moi. Hoile bi saman ani ase tai bi. Tai toh etu gari la driver. Alright. Bhat khaise na? Yeah. De tai. Wash kura tu saman dola tu khotom hoise? Etu saman dola ase toh. Washing dresses. Gari te dalibo na etu? Hoi, hoi. Hoise? Van te na? Hoi, van te. Thik ase. Sarah bi kho. Moi duijon aji aro birabole ase. Sir kona bi ahi jaise. Tai para welding kuribole ase de. I'll show you my welding machine again. To believe me, ahi thake de. My pussycat. Sabi guys, welding machine, not welding, welding machine. Etu para moi khan dangor. Etu para, etu gari khan welding kore moi khan. Welding karne ahi na ase. Thik ase, moi tu olai jabo. Bhal para kuri lobi. Ki ki banabole ase, light aha time te nakurile, aro light jaise koile tu dikdar pai. Sir Fosai. Etu tu Fosai sab laga gari ase. Short video tu yate khotom kuri dibo guys. Aji la kam, moi la ghor bahar te kile gari eman ahi na ase koile tu gari banabo karne welding kuribole. Jaka kunba jate ki ki bia hoise koina aha laga gari etu khan bi banabole ase. Gari etu khan banabole ase, etu karne dikhai di ase de guys. Guys, manu khan ghor, moi la ghor te bishi ahi na ase gari banabo karne. Hoile bi moi toh ghor te thaki bole chance nai, bahar te jabole lage. Moi bi gari bia hoise, gari la saman jai na lobole lage. Etu karne ja ase. We'll see you and meet you in the next video. Bye bye.